Inkundla ikwazile ukufumana iziqinisekiso zedilesi zamanye amaqala angenawo amatyala asajongene nawo. La maqala abeliqela lokuqala ukukhululwa ngebheyile yama-500 The state can also confirm that they do not have relevant previous convictions. If I say relevant, Your Worship, the state was not unreasonable. There was one or two with a previous conviction, like for instance assault common, which is not a Schedule 1 offence. That doesn't have an impact on the current schedule of the offence, so it remains a Schedule 1. Igqwetha elimele la maqala lithe okwenzekileyo kwiveki ephelileyo kwintlanganiso engahambanga ngendlela phakathi komphathiswa nesekela lakhe umnumzana Thabang Makwetla nomphathiswa kwiofisi yomongameli umnumzana Mondli Gungubele ayinakuchazwa njengesenzo sokuvingcelwa kwabo. In respect of this group, Your Worship, it is the state that has dismally failed in 4 or 5 days to do what it should have done in 12 hours. Isicelo sebail sabo banamanye amatyala angaphambili sinqunganyiselwe uFebruary wonyaka ozayo.